Mau naik bukit. Mau naik bukit. Dan ada anjing lagi. Okey, kita legat-legat teruskan perjalanan. Kita sampai di Kampung Hitam Baru sudah. Limpas-limpas dorang di sini dulu, baru pergi destinasi. Kampung Hitam Baru. Dorang punya padang tu nah depan. Teruskan perjalanan. Naik bukit. Dekat dulu. Ada getah dulu. Anak pemutung bena lah. Karasam dia. Aduh. Takadannya, oh, lawa lad. Tu re. Pemandangan dia lah. Great, makat. Aduh. Deh, patakadan. Ada timpak. Timpak ni, nga. Agak seliwan tadau dulu. Ada sigup dulu. Menanam dulu sigup. Deh. Oh, deh. Lawa anu tu kita. Lawa, lawa anu apa? Sigup dulu. Deh. Ya, sampai sini atas sudah. Cuma bila sampai sini, alah, tidak nampak tu pemandangan. Dia tertutup oleh awan. Cuma untungnya naik hari ini tidak panas lah, itu saja. Tidak panas. Oh, dia pemandangan di Seriba. Ramai. Cantik tu pemandangan. Hari tu kita. Cantik, tapi agak tidak ada nampak lah, ada embun-embun lagi. Kalau tidak embun, cantik ni. Ya. Sini sudah. Kita di atasnya sudah ni. Puncak. Nasib tidak panas tu kali ya. Ya. Panas. Ya, sampai di atas sudah, tapi alah, ini hari pun apus juga di atas. Ya, nampak apa-apa di bawah. dapat tunduk. Jadi, ini kalau bos pi gua lain, kalau saya dapat tunduk, jadi tidak saya berani mau masuk. Jadi, teruskan perjalanan sajalah. Sana. Ya, sampai sini atas sudah. Cuma bila sampai sini, alah, tidak nampak tu pemandangan. Dia tertutup oleh awan. Cuma untungnya naik hari ini tidak panas lah, itu saja. Tidak panas. Ini terus ya, simpang empat. Ini jalan pi gua lain, dia bilang, tapi saya tidak tunduk. Jadi, ini kalau bos pi gua lain, kalau saya tidak tunduk, jadi saya berani mau masuk. Ya, teruskan perjalanan sajalah. Sana. Hai. Dia parai dia. Kampung Hitam, Hitam Ulu. Harap-harap tidak licin lah. Tapi ini kalau lama. Ada tapak, anu, pabrik. Okey, naik. Okey, sampai sungai sudah. Kita teruskan perjalanan menuju ke atas. Oh, ya, ini sudah dorang masuk. Ini laba-laba punya sarang pun semua naik sudah. Ini ada kayu tumbang baru-baru. Ya. Kayu tumbang baru-baru. Tahu baru berapa ni? Boleh lalu ni sini ni. Terpaksa, anu, rada kayu jatuh. Radu sajalah. Dari atas. Sampai di Babas sudah ni. Di depan saja. Bahaya. Dia. Okey, saya sudah sini sampai, anu, Wasai Babas. Inilah, anu, Wasai Babas yang wasai pertama. Inilah keadaan dia. Inilah keadaan dia. Ini wasai pertama. Lalu ada lagi wasai kedua di atas sana. Nantilah kita tengok sempat ke tidak kita naik sana atas. Oh, inilah ini. Nah. Kita akan naik di atas. Ini dari sini atas. Inilah kepala paip untuk air graviti Bunga Raya, Pedok Baru dengan Mahaba. Ini nah. Jadi, sebenarnya kalau mau pergi sini, jangan kacau yang ini ni. Ini. Inilah dia punya, anu, kepala paip ni. Kita sampai sudah sini. Sini tu yang dimaksudkan tu, nah, atas air terjun kedua. Boleh juga. Boleh juga, oh. Kita cuba naik lah. Okey. Oh, nah, atas. Ya, mungkin inilah air terjun kedua. Tu, nah, atas tu. Sampai jua akhirnya di sini. Tapi belum sampai betul lah. Tu, nah, di atas. Okey lah, kita naik sekarang. Jauh juga rupanya. Sampai juga. Mungkin sudah sampai di air terjun kedua kalau tidak silap. Mungkin pertama kali sampai. Tu, nah, di atas tu. Kemudian kedua, cuba kita naik lah. Ke mana? Oh, ayo, cepat naik. Oh, nah tu. Wow. Wow. Sampai sudah. Ini dia. Dua. Ini boleh juga jauh dia. Di bawah terjun pertama. Sampai. Sampai sudah. Sampai. Okey. Nampaknya kita sampai di sini air terjun kedua sebelum tengah hari. Tapi memang jauh juga lah dari bawah tu air terjun pertama. Jalan dia pun makin lama makin menaik dan pastilah sampai sini sudah. Di atas. Dan itu di bawah. Ini di bawah. Itu yang di gambar depan tu di atas. Rehat dulu lah. Nanti sambung karang untuk balik. Sampai sudah sini air terjun kedua. Tinggi juga di atas. Air terjun kedua. Ini dia air terjun kedua. Ya, mungkin inilah air terjun kedua. Tu, nah, atas tu. Sampai jua akhirnya di sini. Tapi belum sampai betul lah tu, nah, di atas. Okeylah, kita naik sekarang. Jauh juga rupanya. Sampai juga. Oh, ayo, cepat naik. Oh, nah tu. Wow. Wow. Sampai sudah. Itu dia. Dua. Boleh juga jauh dia. Di bawah terjun pertama. Sampai. Sampai sudah. Sampai. Itu dia air terjun kedua. Okey. Nampaknya kita sampai di sini, air terjun kedua sebelum tengah hari. Tapi mau memang jauh juga lah dari bawah tu, air terjun pertama. Jalan dia pun makin lama makin menaik. Dan pastilah sampai sini sudah. Di atas. Dan itu di bawah. Ini di bawah. Itu yang di gambar depan tu di atas. Rehat dulu lah. Nanti sambung karang untuk balik. Sampai sudah sini air terjun kedua. Tinggi juga di atas. Air terjun kedua. Ini dia air terjun kedua. Air terjun kedua sampai sudah. Di air terjun nombor 2. Saya sampai sudah sini. Nah. Puas hati juga lah. Okey. Nampaknya kita sampai di sini air terjun kedua sebelum tengah hari. Tapi mau memang jauh juga lah dari bawah tu air terjun pertama. Jalan dia pun makin lama makin menaik dan puas hati lah sampai sini sudah. Di atas. Dan itu di bawah. Ini di bawah. Itu yang di gambar depan tu di atas. Rehat dulu lah. Nanti sambung barang untuk balik. Mungkin sudah sampai di air terjun kedua kalau tidak silap. Pertama kali sampai. Tu, nah, di atas tu. Dengan di bawah. Cuba kita naik lah ke mana. Yeah, mungkin inilah air terjun kedua. Tu, nah, atas tu. Sampai juga akhirnya di sini. Tapi belum sampai betul lah tu, nah, di atas. Inilah kita naik sekarang. Jauh juga rupanya. Sampai juga. Oh, ayo, cepat naik. Oh, nah tu. Oh. Oh. Sampai sudah. Ini dia. Dua. Ini boleh juga jauh dia. Di bawah terjun pertama. Sampai. Sampai sudah. Sampai. sini air terjun nombor 2. Masa untuk balik, jauh perjalanan lagi mau balik. Dekat-dekat saja. Nanti ada masa datang lagi lah sini, bawa kawan-kawan. Inilah pemandangan dia. Okay. See you next trip. Bye. Bye-bye. Jumpa lagi. Rehat dulu. Jatuh tadi. Sekarang mau balik sudah. Sehari suntuk di sana. Batu besar.